Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Son Excellence, Monsieur Faustin Archange Touadéra, Président de la République centrafricaine. Bienvenue à cette cérémonie. Mozambique. President of the Republic of Mozambique. Welcome to this ceremony. His Majesty King Swati III, Head of State and as well as Nkosikazi Alonso. Welcome, Sudan. Abdelrahman Al-Burhan, President of the Transitional Sovereignty Council of the Republic of Sudan. Djibouti.
Son Excellence, Monsieur Ismaël Omar Guelleh, président de la République de Djibouti, bienvenue à cette cérémonie. Bienvenue chez nous. President of the Republic of Ghana, welcome to this ceremony. His Excellency João Manuel Santos Lourenço, President of the Republic of Angola, welcome to this ceremony. Let's welcome Somalia. His Excellency Hassan Sheikh Mohammed, President of the Federal Republic of Somalia.
His Excellency Mouvel Hamkalawan, President of the Republic of Seychelles. Zimbabwe. His Excellency Emerson Mnangagwa, President of the Republic of Zimbabwe. Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Let's welcome Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu kwenye sherehe hii. Prime Minister of the Democratic Republic of South America and
Son Excellence Monsieur Faure Essosima Nassibé, président de la République togolaise, bienvenue à cette cérémonie. Son Excellence Monsieur André Irina Rajoelina, président de la République de Madagascar et Madame la Première Dame. His Excellency Mokgweetsi Eric Kebetswe Masisi, President of the Republic of Botswana. Her Excellency Sahle Work, President of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. Welcome to this ceremony.
utashobora wakoze iki yo mu muzasi yo mu torero Thomas Baldassare
Abonyesha imisanzu n'abaherekeje itsinda ry'ibendera binjije ibendera ry'igihugu n'ingabo z'u Rwanda kugira ngo ayo mabendera abe ari mu myanya yayo, noneho abayobozi b'itsinda barayakira, nyuma uyoboye akarasisi nahagera ari buyashyire mu mwanya wayo w'icyubahiro. Utwaye ibendera rya RDF niwe wungirije Kapiteni Nshitwa.
abantu bari